بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара 20-й бицеркера бусалба нехан маьждиг ду. ХӀокху чу дуккха бусалба нах боху. Нохчий алсам берш, нохчий боху хӀокху чу. ХӀара долу хӀинца шозлагӀа мархи бутт бу. ХӀокху чохь шолгӀа мархи бутт кхобуш бу, тӀаккха шолгӀа мархи баттахь терахь деш а ду. ХӀокху чохь ифтар а ду. ТӀаккха хӀара мархи бутт беза бутт бу, веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь ма-аллара: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى». Шена чохь Къуръан доссийна хилла болу мархи бутт, иза беркате бутт бу, нийсо а ю, бакъонна, харцонна къастаяр а ду. ТӀаккха хӀокху мархи баттахь а цхьацца дуй, тӀаккха бусалбанийн вовшахкхетарш ду хӀокху чохь. ХӀетталц хӀокху мархи бутт тӀебаллалц хутӀба дора ас хӀокху чохь дуй, тӀаккха хутӀба Ӏарб маттахь, ши хутӀба Ӏарб маттахь, юккъехь нохчийн маттахь дуй. ХӀинца хӀокху мархи баттахь иштта маьӀ-маьӀнера Ӏелам нах бу кхуза кхайкхина дуй. ТӀаккха хӀинца пӀераскан дийнахь Азхарера веана цхьа Ӏелам стаг хила мегаш ву кхузахь дуй, тӀаккха рузбан дийнахь дуй, и рузба а дойтуш, хутӀба а дойтуш. ТӀаккха хӀора Делан дийнахь, хӀора суьйранна хӀара мархи бутт болабелчхьана дуьйна а, хӀокху чохь деш ифтар ду, марха дастийтар бохург ду ифтар. ТӀаккха цхьа йоццу яхьийтина нахе иштта цхьа хабар дара дуй, тӀаккха шен хан ерг а, йиш ерг а хӀокху метте ифтаре кхойкхуш. ХӀинца а хӀара мархи бутт хӀинца-м юкъал тӀех а баьлла, хӀинца а хӀокху чохь деш ифтар ду, шайн йиш ерг а, шайн хан ерг а хӀокху метте ифтаре а волу. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ХӀокху маьждиг чохь ифтар динчул тӀаьхьа юха терахь а ду деш, терахь а юха дийнахь дуй, дийнахь пхи ламаз жамаӀат ду хӀокху чохь деш. ПӀераскан дийнахь дуй, ас хьалха ма-аллара дуй, Ӏарб маттахь, тӀаккха нохчийн маттахь хутӀба а ду. Иштта беркате бутт бу хӀара, ницкъ ма кхоччура дуй, хӀара бутт кхаба гӀерташ дохкуш ду. Иштта массо а агӀор тӀекхоччехь ду хӀара маьждиг. ТӀаккха Къуръан Ӏамош курсаш ю, Ӏарб мотт ца олу ас, Къуръан, хӀунда аьлча Къуръан Ӏамадар, и Къуръан довзар, цуьнан маьӀна хаар, иза бусалбанех декхар ду. Къуръан Ӏамадар суна коьрта хета Ӏарб мотт Ӏамабарал, кхидолчу хӀуманал, хӀунда аьлча къематдийнахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волчу Деле далхор долуш ду: «رب إن القوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا», аьлла. ХӀай сан Дела, хӀокху сан наха хӀара Къуръан дӀатеснера-кх аьлла, веза хилла волчу Деле пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и далхор долуш ду. И Къуръан, тӀаккха кегийчарна а, баккхийчарна а и довзийта агӀо, и Ӏама агӀо, и оцу тӀехь дуй, тхан ницкъ ма кхоччура къахьоьгуш ду тхо хӀокху чохь. Суббота, воскресенье Ӏер ду-кх вай, делкъалц йоӀарий бу хӀокху чохь, йоӀарий, зударий, кегий, баккхий, делкъал тӀаьхьа 2 даьллачул тӀаьхьа дуй, малхбуза ламаз хан хиллалц, тӀаккха кӀентарий а бу, баккхийнаш а бу, Къуръан Ӏамо лууш верг, оцу шина дийнахь миччахьа а хьава йиш ю-кх кхузахь дуй. Дала марханаш кхаьбначарех дойла вай, Дала кхаба а кхаьбна, и къобалдинчарех дойла вай. Дала Ша реза волуш долу хӀума вайна дага а тосийла, и дагатесча оцу тӀехь дуй чекхдовла ийман лойла вайна. رب وفقنا لما تحبه وترضاه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.